dia ha a charda agus fáilte héit saoiltí gaeilge ríis. So in obscular ham si gira color go héile is go homláin. As topic íon of so ní bhaine se habar astruchan nó obair tanga bé eile. Agus tíana mé sin níos sa ríis agus thar sé saimó. So séir ha geiste go mé nómh ná rudéigen na bhaint anfosca agus é sin na hafud. Chanig mé ada chuid faisean mar sin go háirithe agus déine áirithe ar YouTube stréis éigen na cheannach nó collectibles neidir dí cin bhfuil na háir sin chuirmééis báhéadú níos déanaí. Agus nírá sé gasistem a léhéad díanamh riamh mar bhí mé gcónaí I brenóthú agus meisiir nós. Ja, heis sin cool chu gnam céannach ar seamadach. Ach níor héad mé, mar nírós go hélas go hamlaning rá le bhdéigen a bhí canathe gan riamh. Agus an is de hála sé le gcóna éigen an tapáin. Well, hána chud saim gan sa baisin ó téarnach sepánach go háirtheú chuirde cóir nó san gcóna seo. Well, in oréir há sé síanach de hásta cin baisin féin sin sa Seapáin. Agus há sé buintach le anna chud tan chur Victoriacha agus Rococó agus máníiseach a chur in éadí mé nómh. Agus nó iad a dhéanamh bís a beag níos practical ach leis an aesthetics céanna. So há sin saimholagus is níomh am sin. Ach nírás mar dúirs me go héad commáning á le gcóna éigen fellile go dtí an níis. So seo an print. Printing an dar. Mar se an dara ósúid mar astruúcháin. Agus há an dar sin comtha ag an brandar síneach naid. Agus ní hachasach léirmheas a bháin an brand sin ar YouTube. So gaeilge go homláin agus le as bhí sé dearfach ach a gnam céanna níl mór an bheith granó ar go fóin mar hasise sach nua so níl is go tríomh nó há rudí há ard chaidan ar rudí há go so feicimiid há sé buintach leis an leabhar ceannis sin den Secret of Kells is an leis an deir sin. Há sé go homláin. Her sé cos le se fáin í mar sin. Is ní dóilm go bé sin ach há sé cosú leis. Agus, is mai lom é ó héh caidan cabhrach gan éon áras. Se simúil. Agus seo hiad tar a céilt riamh déanaigh branda síneach nó sepánach den tuairt an fashion, so há sé simúil. She goes to the store. Agus sin bríomh chúis grá séna dream dress nu dé mar sin damsa mar go bhfuil sé gaeilge. Agus cíad bhfuil éon gaelans leabhar ceanna leis bhfuil sé le den hána chud alíonn gaeilge agus is mai an rudaigh bhfuil siad sáthaice Gaharhin already fear yoga. Ngúna seo so is mai am caidan priantála go. So a híomh siopadóireacht féin. Bhí an dar sin ar fáil taobá sin sort anna siopadóireacht ar lena síneach agus ní hálann siad aon rud díobh méid den sin agus nuair hálann siad just ní mór an taithí cóla sin agus déad leis an pobáiste bhí cáilta so há sé tharbh an túirteach, so siar is fearrlaí déanamh ná siarbh siopadóireacht talbáilte agus dús leis mé ceann ar bannam club.com agus há siad anmha anna chud há caidan cumarsáide anmha có agus just freagraíonn siad gach ceiste hágat daobhaiste lá ar dhéanaí agus uair tá taobhaiste cúpla uair an chléig, so há siad tharbh cabhrach. Agus ó híomh páiste féin bhí mé fíor sásta grafid sé cós fáilte sin le cabhí 3 layers éagsú ar agus caíonn sé sin leis sin gcóna chosint go háir mar bhfuil sé có le hálachait sin. So ní rá sa ggéar aon do máisteir, so
ha siad anamhach agus molim iad go hard sa spéir do gach duine. So fe can leis an gona orm inis. Well, ham sé tracht éile over couple rud dúltacha féin ngúna seo mar well níl sé dúltach in áirí a bhí mé gur tatar daon dúltach ar just honestach mé bhí clienta ó híomh an ngúna seo mar bhí sé dream dress mar sin. Well, ní mailm an lása seo. Ha cuma fíor séir agus ní maidine annach chu duine in airne suirt Léirmheas ar Facebook a chéad. Ach ha seomtach dachar tatar lása orga a caid an má so ha sé ceart go leor gan an céanna ach fós héan ha cuma fíor séir agus chamála sin ha gach leathanach cáileol an leabhar sa ngúna só seachas leathanach íos a phríost. Sin a leathanach is cáileol a riamh, dí chúis na fel sé ann. Ach a gan an céanna ham sé sásta go leor go bhfuil pe rúd buintach leis an leabhar cananis ar fáil ó híomh faisean fáinach, so ham sé sásta agus is peidir an gleachas. Agus cumála sin tháinig an sais seo agus neadidir mé cén úsáid há leis. Is na picture bhí sa siomh idirlíon bhí chuid náid bhí siad cuairtha an só ach just ní héon sin sáil ha cuma aisteachar níl sé géire é úsáid leis an ngúna seo. Is ní héanaan sin cíal ní héanaan an dearthar seo cíal i níochar. Ha sé go hálan ar just ní héan se leis an ngúna féin, so beidir gomach sé in úsáid agam le haig cúpla rud eile ach ní éidir leis an ceann stop. So, yeah, is rud I dúltach a bhuairis bheach. Rud éigen eile ha fíor darfach ná an bhealach a bhí sé dartha, mar sa seo hiad bésa beag níos cumhí na leathanach agus na dahanátha orthú. So féidir libh é sin na habhairt faoin ára. Bhréanna siad pís cúpla áirithe agus gomach an rud omláin níos conversation rá agus ha cuma sort buí agus gorm ar gachrúd, so har sé sin go deas agus a gan am céan an il sé ro saturated mar a déir trína méile agus mála mé sin go mór chuma mar níl sé éadca sin aanamh agus naach sé díanta ag ceann duine brandy champánacha cáileola ar nós Delig Pretty nó Innocent World nó Moitié nó pe brand cáileola champánach. Bheadh sé bhad níos costa sí. Bhí me iontach sásta agus bhí an chuid únárm leis an price. Bhí sé hartar €7 nua. So deach sé déanta ceann duine brandy champánacha a bhí lútegan bheadh sé hartar tríchéad nó just air leid, mar níl sé éiad go dartha mar sin aanamh agus málan é sin go mór. So má ha sé gceiste go tícheannach just déana agus Seans maig méid do sásta. Ha in ceist gáis nó éon tracht le déanamh dúirt nó éon rud just fáid trachtar an bhí seán seo agus béagna sin an é dreagart. Sulla go mbeidh gur bhain sibh taitneamhach an bhí seán seo agus hasú gan na bhfuil an neomcha aspa aistrucháin déanta ansa mar ha sé dechar murders me bhí seán mar sin a dhéanamh go háirithe mar gur sin an tiad faisean Léirmheas faisean riamh í maiin. So bé na cain eile níos fearr má ha aon ceann eile déanta go riamh feicimiid. So gur míle maith goibh as bhéh féichantar agus slán go fóil.